Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya teman-teman subscriber dimanapun anda berada ya. Ini dapat pasien Ninja RR ya. Itu kalau kena lubang suaranya nguk nguk nguk. Ini udah dibawa ke 3 bengkel belum sembuh ini ya teman-teman ya. Coba mas Andi, coba diayun mas. Bunyinya gimana, saya pengen tahu ini, penasaran ini. Nah, ini bunyinya gini ya teman-teman ya. Ya, udah mas, cukup. Ya, kita cari dulu ya penyebabnya apa ya. Ini katanya udah 3 bengkel ini. Boleh ikhlas ketemu? Nggak ketemu. Saya juga penasaran ini. Ini motor termasuk masih motormu anu ya, baru ya termasuk ya, nggak baru sih, cuma baru berapa tahun gitu kan. Shockbreaker tuh, shockbreakernya masih bagus, belum ada indikasi kebocoran ya teman-teman ya. Tapi ketika dapat lubang nguk nguk. Intinya ketika shockbreaker main ini ada bunyinya ya, nguk nguk gitu ya. Mungkin cari penyebabnya apa. Piringan udah dicek katanya, kampas remnya udah dicek, dilepas juga masih bunyi. Kampasnya itu dilepas masih bunyi. Apa ya? Indikasinya ini ada yang gesek ya teman-teman ya. Wong iri. Burungnya gue. Burung. Burung ngelas. Ya tolong pisan kas di. Biar saya cari dulu nih, biar dincot saya cari dulu. Ya. Apa olornya ya, jangan-jangan. Coba saya pegang ya Mas ya. Ya, coba dincot Mas. Oh iya ya teman-teman, ternyata cuman ini ya, sepele ya. Ini ya, ini gesekan ini ya menimbulkan suara ya. Oh, ini hilang ya, saya giniin ya. Oh ya, sudah ketemu ya Mas ya. Jadi nggak usah keluar biaya lagi ya, ini nggak usah bayar, gratis. Kasihan masnya ini jauh-jauh saya kasih gratis, ini cuman ini gesekan ini menimbulkan suara ya. Ya, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton ya. Barangkali menemukan penyakit semacam ini ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.